Teeter. Teeter. Yum, yum, yum. Bite. Bite. May matubong ngipon gid sa buboy naman. Ay, saburas. Ginawa. May na, may napukit. Di ba napupukit basta. Oo, natag ko to. Ano, marurot ang ngipin mo niya. Ay, magatong dyan. Ginagawa mo. Teeter. Teeter. Kung ano-ano kayang ginangata mo, yan nalang ngatain mo. Bite. Bite. No, no, no. Yan, bite. Yan lang. Ano yan?